Mayenda na magambo nigabwata inse emambia lero ase kinyoro kia ikoma kegotoka esa application ya bomanyanya ime yegwodi ya nyama ya chinga kimubire humusacha yomo oyu taramanyikana gwikabono horusigwa egesima ime na ekyo nege gose egesima kyo getabwati amache korengana no mokonyi bomugambi bwesa application yo aserieta Joseph Kinara nigatabuna nigo bamanyite igoro iyo gotoka kubero yu lituko ligoro na gwikabono iga nigo obotuki bwacha kigwe n'abanyanyimbo birikonyaraka bakoenekia egekorekyo oigo nige bikore byoboiti bobotutu kwa bigata konekwa anene mono ase county ya Nyamira nabayo chinsemo nagotumanye mulikito fatika December abanyanyimbo begetase ni kya Nyamira nigo bachakire obotuke maiga y'omubere okageire koba oyubo musacha gutoka kubekire hengoro yegesima ase kenyero kya ikoma egesieri esa application ya bomanyanya location ya West Mugirango abwase omubere oyoiga oyirwa sengendu yenyagitari enene ya Nyamira. Leo kumekuwa na uvumbuzi wa mwili mwingine wa mwanaume ambapo tunahofia kwamba aliuliwa na katumbukizwa kisima cha maji ambapo mwili umetolewa leo na hujaweza kukaguliwa, ndio tuweze kujua chanzo cha kifo chake kilikuwa nini. Omokonyi bw'omugambi bw'esa application eyo ya bomanyanya aserieta Joseph Kinaro nigo akwerera ritiko lya igoro magoroba naryo abana abo bare kogosoria ang'ena ase engoro eyo baigwete rimisu na rimorioka bagaka eriogi n'obotuki gochaka gokorwa mang'ana yachagete igoro kere mwana binde byare goetansa bikarora ase engoro iga chingi chichiroro neri misu likabangusa bakarangiria chitimu chinde kara chiachete gotema kurigereria bakamochikoranga ime yegesime kikiare metumu negesima lakini machete iyo ime mbaroche egento ime bunebunia ekagera bakarangiria bakanga ngakirwe simi ngacha togaja no muchifu onega kara tuachete gotema mundu agaswa guchimariga bagatema kumureka bakamuchikoranga nabo baroche okugoro kwa omonto boigo omugambi oyo iga nigo aenekire buna ase application yaye nigo abantu gwetania babere batamanyiri na bamwabo ase bare abantu mbaro bakageire tari oyomo baborete kurwa ase ebinyorebi ne iga korwe ebinyorebi mene binde biryange toligererie torore gose no mobo gose nande nondoretire nera karutwo katotigarete ase ng'aneye yoboiti ase chinjira chobotutukanu nigo iyamate yomogaka William Nyakundi nomong'ina Jane Mwango korwa ase kenyoro kya bikenene nyabikomu esa application ya Getare ewodi ya Kyabanyoru ebunge ya Burabu nigo barigetie oboene bw'omwana obo omunyaruka ase erieta Joyce Mosomi oyo okageire buna nigo aitetwe na omoberoye nigo tugutirie ase echaime ase kinyoro kya kura ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo yamateye erigetie ekonywe eryo banyore oboene na nigo baroberie omoyiga kwebirero rituko lya ijuma ewiki eye Griffin Ocharo omayo nchiri agano omochigo William Nyatundo oyore yanko yane ogenda guchinya getari gokora postmortem yo mwana usirete oitere tuga ali ese bakoroka kura atogete chaime ang'entire on 29th yomotienyi oyo ona otogwata bakong'wiga nokoremerwa okonge wana tini kone na isko na ondega igocho inero igocho twabwatirana onsibiri chianga onkonye ona timbatiga kina mnende ni maraga kimonkonye kubwatekana na makweria ya yobotutukanu ase chinchira aho asa matuko abwankoiga nigo omo county commissioner bwe county eye ya Nyamira Erastus Mbui akwanire ayaiga igoro ya makweri ayo ya kwanza ikiwa ile ambayo ni ya karibuni ni kile kisa cha Nyamakoroto ambapo familia moja ilichomewa kwa nyumba. Jambo lingine area ya Nyamaiya ambapo msichana ambaye alikuwa karibia kwenda chuo kikuu aliweza kuuliwa, na lingine ambalo lilifuatia hapo ni lile la Kura ambapo msichana ambaye alikuwa ameajiriwa katika
duka moja ya kuuza vileo pia aliweza kuuliwa na katupwa kwa shamba la majani chai. Aiga nigo amenta na gukurira onde bwensi oranyorekane neri mochori oboiti bwanjira ende yonzi nigo araimukeriwe egetambo keregetindi kerichiko. Msururu wa mauaji ambayo yamefanyika hivi karibuni, utaona wengi wao ni wanawake. Ni jambo ambalo alileti furaha sana kuona maisha na sana sana ya watu ambao ni wachanga zaidi yakipotea kupitia kwa mikono ya watu wengine, ambapo ni yale tunasema ni mauaji, na kila mtu anaelewa hukumu dhidi ya mauaji haina mambo mawili, ni kifungo cha maisha. Chingaki echecho nigo abasemiri abantu igoro yinjira baramenye yomorembe kobwa oboiti. Mizozo haikosi katika jamii, na nyakati zote tukisosana kuna njia za kisheria ambazo tumepewa, zile ambazo tunaweza kutumia ili kuweza kusuluhisha tofauti ambazo tuko nazo. Hivi kwamba kufikia kiwango cha kuua mtu haileti suluhu lolote, ni kujitakia makuu. Na kwa kweli serikali vile iko na polisi vile wako sahihi, ni ngumu kwanza utafanya kitu kama hicho na uepuke kunaswa. Gingo reporter Gatembe kurwase county ya Nyamira, Jeff Fatigad, Hisemba.